كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар дара дина, Мадинатехь валарх лаьцна дика ду олуш хезира шена, тӀаккха Ӏумар ибн ал-Хаттабас доӀа дина хилла цигахь валар нисдалайта аьлла. ТӀаккха имам Шамил ву-кх цигахь дӀавоьллина боху, тӀаккха вай цхьана вешо чӀогӀа бехвира иза, сайна ца хаьа дела, АллахӀ лучу знает элира ас, оцунах лаьцна эр дарий ахь. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Уггар хьалха хьадисах аьлча, и хьадис Тирмизис дийцина долуш долу хьадис, من استطاع أن يموت بالمدينة فليمت. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадинатехь дӀакхалха ницкъ кхаьччо, цигахь дӀакхалхойла, ша шафаӀат дийр ду цига дӀакхелхинчунна аьлла долуш ду. Иштта деана хьадис ду. И хьадис Тирмизис сахьихь ду аьлла иза, тӀаккха цхьаболчара жима гӀелалла йолуш ду аьлла, мухталахьа а, цу хьадисах лууш дерг хӀун ду? Мадинатехь Ӏар ницкъ кхочург, иза деза хилар, иза дика меттиг хилар, еза меттиг хилар, цигахь Ӏар деза хилар, тӀаккха цигахь кхелхина болуш болчу бусулбачу нахана къаьсттина, Пайхамар, Ӏалайхиссалату, кхин болуш болчу бусулбачу нахана юккъара хьакъаьстина, цигахь хиллачарна шафаӀат дийр долуш хилар, и дозалла а гучудолу цига хьадисе. Делахь а, хьоьга цигахь ле аларх, иза хьо цигахь хьан Ӏожалла мичахь ю АллахӀана бен ца хаьа, лууш дерг хӀун ду, цига ницкъ кхачахь, цига Ӏе, хьайга валар кхаччалц Мадинатехь Ӏе бохург ду иза аьлла, Ӏеламнаха билгалдаьккхина иза. ТӀаккха шолгӀа дерг аьлча, имам Шамила, тахана, субхьаналлахӀ, вай нах цхьа жиммал хьекъале хила мегар дара. ТӀаккха тахана вайн керстанаха вайна тӀехь беш болу болх вайна хаа ма деза. Масийтта шерашкахь цара вайна юккъе буьллуш болу цабезам, бусулба нах вовшийн къасто, хӀинца а хӀокху деношкахь дӀадодуш гуш ма ду иза. Оцу керстанаха беш болу болх, тӀаккха гӀалгӀай, нахчий къасто, кхидерг къасто, тӀаккха Дагестанехь берш, Нахчийчохь болу бусулба нах вовшийн къасто. И хӀума нахана юккъе доьллича, и динехь болуш болу нах-м Ӏад Ӏаш хуьлу иза. Динехь долуш долу хӀума бусулба хилчхьана стага шен бусулба ваша вуй хууш. И дукха хьолехь и нах дуьйцуш берш, вовшийн Ӏиттарш еш берш, вовшийн луьйш берш жаьхӀил нах бу уьш. ХӀунда аьлча оцу нехан Делан дуьхьа оьгӀазбахар доцу дела. Церан шайн къоман я шайн цхьана хӀуманна аьлча, карзахбовлу уьш, амма бусулба динан, хӀора дийнахь бусулба динан дуьйцуш долуш долчу хӀуманна, бусулба дин вахтахь дерш, бусулба динехь боьха мел дерг даржочу хенахь цхьа а хьал ца гӀотту, я цхьаммо хӀумма а ца олу. Цундела оцу керстанаха и хьал довза а девзаш, нахана юккъе бух болуш боцуш хӀуманаш даржадо, хӀара иштта хилла, важа вуьшта хилла, кху Байсангур иштта хилла, имам Шамил иштта хилла, хӀара уьшта хилла бохуша. И нах бийца, вай хӀун хьашт ду тахана и нах бийца? Я тем более хьуна хууш ца хилча. ВаллахӀи, тахана билггала уверенно вуй хьо, и хӀума ма-дарра хууш аьлча, цхьаъ хӀума вац, иза билггала стопроцентная история, достоверно дийца хуур долуш. ХӀокхо элира, вукхо элира ду, гугли чохь яздинай, вукху чохь юй бохуша, тӀаккха Муцураев эшарш тӀехь юй бохуша, эшаршка ла а дуьйхуш, кхечаьрга ла а дуьйхуша, цхьа гӀуллакх дерг доцург дуьйцу бусулба нахана юккъе барт бохур ду иза. Бусулба наха тергал дан дезаш хӀума дац иза. Ва субхьаналлахӀ, дона, цара бина болуш болу пайда хӀунда ца буьйцу вай? Цара бина болуш болу пайда масийтта шарахь керстанахана дуьхьал лаьттина, керстанаха царна тӀемаш бина. Дуккха а дика ма дина цо, масалан, может, шен цхьа ледарло яьлла хир ю цуьнгара. Керван хила мега, я шен лаамехь дац дина хила мега цо, масалан, вайн ца хаьа билггала цуьнан дерг. Цундела вайн ца хууш дерг ца дийцар волехь ду вайн. Вайга АллахӀ Дала хоттур дац имам Шамилса, иза дац хӀунда динера аьлла. Амма вайга хоттур ду АллахӀа, аша хӀунда дина иза дац аьлла. Вай я тахана цхьанне дена цхьа хӀума дуьйцучохь хьакъ долуш дац вай. Вай массо а гӀуза дац дина тахана, цхьацца меттехь оцу керстанашкара убежище йоьхуш, цхьаъ аьшпаш буьттуш, цхьана агӀор кӀелхьардовлур дацара те бохуш лелаш, цаьргара гӀо а лоьхуш. Тахана вай санна болуш болу нах бац и тайпа болуш болу нах обсуждать дан хьакъ болуш нах. Охьа а хевшина, хӀора а ша-ша цхьа чӀогӀа дуьйцу а моьттуш, ша-ша цхьа чӀогӀа олу а моьттуш, бусалба нахана юккъера барт бохур ду иза. Дала Къуръан чохь а, хӀай ийман диллина нах, لا يسخر قوم من قوم, хӀай ийман диллина нах, цхьа къам вукху къамах ма кхардалаш боху, герга ду шуна и къам, шу кхаьрдаш долуш долу къам шул гӀолехь хила. АллахӀ Дала шух уггар гӀолехь верг, АллахӀан гергахь шух гӀолехь верг иза, сийлахь АллахӀа кхоьруш верг ву шуна аьлла. Цундела и ду адам дозалла, сийлалла, лакхалла къастош болуш болу барам. Къуръан, суннат ду цуьнан долуш долу, бусалба дин ду. Цундела тахана чӀогӀа марзделла вайн, чӀогӀа Ӏамма вайн нах бийца. Шен хьолехь йолуш стаг вац, шегахь йолуш йолу ледарло гуш стаг вац, кхинаш буьйцуш. Кхечун Ӏакъидат муха ю хьовса гӀерташ вай ду, кхечо Ӏибадат муха до хьовса гӀерташ вай ду. Вай ваьш хӀун деш ду вай? ВаллахӀи, тахана хӀора а шен дегӀе хьаьжча, тахана хӀора а шен дегӀе хьожуш валахьара, нехан, нахана ойла ян хан тоьар ма яц цунна. Цхьана дийнахь мукъане охьа а хиъна, буьйсанна, ша дӀавижале ойла йича стага, делахь, тахана со Ӏуьйранна самаваьллачхьана дуьйна, ас хӀун ди теша, хӀара динна дийнахь Дала могушалла елла, паргӀат хан елла, даа рицкъ делла, хӀара де дӀадаха-кх сан, ас хӀун пайда би теша тахана? Сайн дегӀана а, я цхьа кхин болуш бу бусалба нахана гӀо дина, я цхьа а агӀо дика хӀума ди теша ас тахана, я эрна хан дукха дӀаяха теша аьлла, хӀораммо а шега хьаьжчхьана, хӀораммо шен дегӀе жоп дехчхьана, валлахӀи, дукхахболчарна карор ма ду шен де телефон чохь, интернет чохь, пайда мел боцуш йолчу хӀуманна чохь хан дӀаяхана, нах буьйцуш дӀаяхана. Иштта дӀадоьлхуш ду, юха цецдуьйлу вай тахана, делахь вай хьал иштта хӀунда ду теша? Вай иштта хӀунда ду те, бусалба нах охьатаӀийна хӀунда бу теша? Делан мостагӀий массанхьа а тоьлла хӀунда бу те? АллахӀ Дала вайна иштта тӀетийсина бу вай кхин дика хьолехь хила хьакъ доцу дела. Лекха сийлахь волу АллахӀ дика хууш ву вай мича хьолехь хила деза. Вай цхьа жимма а хьал хилча, вай мегар долуш доций хууш. Цундела тахана вайга хьаьжжина, вай хила хьакъ долчу хьоле хьаьжжина ду вайна тӀехь лаьтташ долу хьал. Я вайна тӀера дӀа а дер ма дац, хӀораммо а шен дегӀа тӀера дуьйна дӀа а волавелла, шен дегӀан са а гатдеш. Цул тӀаьхьа бусалба нахана юккъехь долуш долу хӀума дӀадаккха а гӀерташ, и болх ца бахь. Лекха сийлахь волчу АллахӀа и вовшийн Ӏиттарш яра я, и вовшийн, и къаьмнаш, хӀара иштта ву, хӀара лахара ву, со нохчи ву, со лакхара ву бохуша, и цхьа боьха долуш долу, ирча долуш долу, и хӀуманаш дӀа а даьхна, АллахӀ Дала бусалбанийн барт цхьаъ бойла. والحمد لله رب العالمين.